Akademik Mikroçevre başlıklı konferans yapıldı. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörlüğü ve TÜBA İşbirliği ile düzenlenen TÜBA Üniversite Konferansları kapsamında TÜBA Şeref Üyesi, Uluslararası Hematoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Emin Kansu, Troya Kültür Merkezi'nde bir konferans verdi. Konferansa Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektör Yardımcıları, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Konferansın açılış konuşmasını Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mirza Tokpınar yaptı. Bugün akademi dünyasının en büyük acısı olan bir konu üzerinde Sayın Misafir Hocamız bize bilgi verecek, bizi bilgilendirecek. Eski söylenişiyle intihal, gerçi hala öyle söyleniyor ama Türkçeleştirilmiş ismiyle aşırma gerçekten büyük bir emek hırsızlığıdır. Bunun vebali çok yüksektir. Bunda da bir mülkiyet hakkı vardır. Çünkü bir insanın geceler boyu, günler boyu, belki yıllarca çalışıp emek verip ürettiği bir bilgiyi bir başkasının çalması çok büyük bir haksızlıktır. Bu maalesef hala Türkiye'de, bütün dünyada yaşanıyor. Bu konuların bütün detaylarını değerli hocamızın bakış açısıyla, birikimiyle bilgileneceğiz. Değerli hocamız Emin Kansu, halen TÜBA Şeref Üyesidir kendileri. Profesör Doktor Emin Kansu hocamız alanı hematolojidir. Ama mikro çevre, akademik mikro çevre başlığıyla bize intihar konusunu açıklayacaklar. O konuda kendilerinden bilgi alacağız. Hocamızı hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Bizi memnun ettiler. İnşallah hep birlikte bu konu üzerinde bilgileneceğiz. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Açılış konuşmasının ardından başlayan konferansta Profesör Doktor Emin Kansu, üniversitelerin işlevlerinden Nobel ödüllerine, Nobel ödüllerinin bilimsel bilgiye ulaşma yollarına kadar bir dizi başlık altında sunumunu yaptı. Şimdi birçok yayın var. Tabii hepsini burada vaktimle sayamam ama etik konusundan tutun, araştırma nasıl yapılır, makale nasıl yazılır gibi temel alanlara kadar birçok yayınımız var. Web sitesinden bulup hemen yazarsanız evinize veya odanıza bunlar geliyor. Efendim bu hafta çok önemli bir hafta. Tıp fakültesi öğrencilerine de söylüyorum. Her yılın Ekim ayı ilk haftasında pazartesiden sonra uyumayacaksınız. Niye uyumayacaksınız? Söyle. Sen böyle biliyorsun şimdi. Ama uyuma dersin. Şimdi niye uyumayacağız Ekim'in ilk haftasında? Bilen var mı? Ekim ayının, yani pazartesiden Cuma'ya kadar uyumayacağız. Hele pazartesi hiç uyumayacağız. Efendim, Ekim ayının ilk haftası pazartesi sabahından itibaren Stockholm'dan İsveç Kraliyet Bilim Akademisi o yılın Nobel'lerini açıklar. 11-11.30'da İsveç saatiyle, yarın da Türkiye saati. Saatimi kuruyorum ben, yarın da çaldığım televizyonları, interneti açıyorum, bütün bölümü de topluyorum konferans salonuna. Bakalım kim kazandı. Tıp dünyası için, eminim kimya, fizikte dahil, bizim için çok büyük haberdir. Habercilerde vardır ayrı. Çünkü yıllarını vermiş, hep yeni bir buluş getirmiş. 2 kişi, 3 kişi, 3'ü geçmez tabii. 1 kişi oluyor bazen. Tıp alanında en önemli buluşu kanıtlanmış kişiye Nobel veriliyor. Bizim için çok önemli. Onun için öğrencilerime söylüyorum. Bundan sonra, yani bugün değil mi? Bu bitti zaten. Hafta bitiyor şimdi. Barış ve gelecek. Edebiyat bugün yarın. Ödülü kim aldı? Kim ne düşündü acaba? Ve her ödülü de ben bir dosya yaptım. Nasıl düşünmüş adam? Neyi düşünmüş? Nasıl yapmış? Kimlerle yapmış? Değil mi? Bunu merak edin arkadaşlar. Her fakültede bunu söylüyor. Nobel'i merak edin. Niye almış bu adam Nobel'i? Bugün herkes DNA dersine girecek şimdi. Birazdan dönem birler. DNA işte bizim ilk derslerden bir tanesi. Değil mi? Adam 53 yılın mektup olarak yazmış. DNA çift helikstir demiş. Nasıl düşünmüş bunun çift heliks olduğunu? Niye dümdüz bant gibi düşünmemiş o zaman? Değil mi? Bütün çalışmış etmiş ve ilk Nobel'i ne zaman almış? O zaman 60'larda almış. Yani böyle bir sistemin en büyük ödülü. Şimdi bu hafta niye heyecanlandık? Bir kere pazartesi günü saat 2'de ben hem şaşırdım hem çok mutlu oldum. Tıp Nobel'i açıklandı. Saat 1.30-2'de tıp Nobel'i açıklandı. Bakın dikkat edin Nobel'e. Malaya
ve parazital hastalıkların tedavisi için en modern ve yeni ilaçları keşfetmeleri nedeniyle ilk defa bir ülkeden çıkıyor, Çin'den. Çin Geleneksel Çin İlaçları Akademisi'nden Yu Tu, 81 yaşında. Japonya'dan Kitaseto Üniversitesi'nin Tokyo'dan Satoshi Omura, 82 yaşında. Ve İngiltere'den Amerika'dan William Temple, Drury Üniversitesi, Madison, New Jersey. Bu üç kişi bakın yan yana çalışmıyorlar. Bir tanesi Pekin'de çalışıyor, bir tanesi Japonya'da çalışıyor, bir tanesi Amerika'da çalışıyor. Ama ne yapıyorlar? Acaba Afrika'yı, Bangladeş'i, Hindistan'ı, Pakistan'ı, bizde çok olmuyor Türkiye bölgesinde ama yıllarca hasta eden, bacakları şişiren çeşitli parazitler, fileryazisler, elefantiazisler, sıtma, bütün Afrika'nın en büyük sorununun tedavisini bulmaya çalışmışlar ve yeni ilaçlar keşfetmişler. Şimdi beklerdiniz ki bu seneki Nobel'i çok moleküler, çok enzim bulan biri olsun diye. Hayır. Ne yapmış? Halk sağlığına çok büyük dünya çapında katkıda bulunmuşlar. Çünkü bu ilaçlar sayesinde çok Afrikalı, işte çok yoksul ülkelerde çalışan parazit hastalıkları orada çok oluyor biliyorsunuz. Tedavi olma imkanına sahip olacak. Hakikaten beni şaşırttı dedim. Moleküler bir şeye verilmedi. Ama birdenbire düşündüm ki Nobel Komitesi oturduğu zaman dünyayı da düşündüğü için dünyaya çok büyük katkı sağlayan ilaçları bulmuşlar. Dün tabii 1'e 2'ye kadar internetin başındaydık. Siz de haberlerde duydunuz. Dün bizi çok mutlu etti Aziz Bey. Aziz Bey'i ben bundan 15 sene önce tanıdım. Türkiye'de bir konferansta tanıdım. Kendisi 1946 Mardin Savran ilçesi doğumlu. Anne babası okuma yazma bilmez. 8 çocuğu bir tanesi. Orada ilkokula gidiyor, ortaokula gidiyor Mardin'de. Ondan sonra İstanbul'a geliyor aile, daha gönderiyor. İstanbul Tıp Fakültesini bitiriyor 69'da. Sonra Amerika'ya gitme kararı veriyor. Tıp doktoru. Ama konferansta dedi ki ben dedi bir süre kendi şehrime Mardin'e geri döndüm ve dedi hükümet tabipliği yaptım. Hükümet tabipliği. Bugün kaç kişi gider hükümet tabipliğine Çanakkale'den kalkıp Mardin'e? Yani bugünlerde belki biraz zor da Mardin'e gitmek. Yani kalk hadi sana Adıyaman'a gönder hocam bırak ben şimdi İstanbul'a giderim falan der herkes. Adamcağız geri dönmüş İstanbul'dan. Hükümet tabipliği yapmış. Sonra Amerika'ya gitme kararı vermiş. North Carolina'ya gidiyor. Doktorasını yapıyor biyokimya gibi. Okursunuz yani benden daha detaylı şu anda. Önünde iPhone olanları görüyorum. Başını önüp kaldıran arkadaş belki iPhone'a bakıyor. Şimdi bu sistem içinde hayatını okuyun. Bu gece hayatını okuyun Aziz Bey. Geçiştirmeyin. Yani. Aziz Bey Türkiye'den çıkan hakiki Anadolu insanı ve ondan sonra da bir hücre nasıl dönüşüyor. Neden nöron sinir hücresi hiç dönüşmüyor da şu andaki deri hücreniz, bağırsak hücreniz devamlı dönüşüyor. Hücre siklusu dediğimiz olay, biyokimyada duymuşsunuz. Bunun mekanizmasını çözenlerden. 2, işte hepiniz yazın gitmişsinizdir, işte meraklılar güneş altında yatar, güneşte bizim en yüksek dozlu ultraviyolemiz hücreyi öldürüyor. Siz de yanıyorsunuz o sırada değil mi? Yanmayı seven bayanlar oluyor bazen. Neyse Ankara'ya gelince hepsi beyazlaşıyor ama olsun 15 gün simsiyah olur. O sırada deri hücrelerini öldürüyor. İşte o nedir? DNA zararı, DNA hasarı. Ama her hücre kanser oluyor mu orada? Olmuyor. Ankara'ya geliyorsunuz zaten o zaman Nivea'lar, Copperstone'dan sürmediğiniz için deri iyileşmeye başlıyor, bembeyaz oluyor. İşte DNA kendini tamir ediyor. Tekrar deri. Bunu bulanlardan bir tanesi. Üçüncüsü sabah 6'da uyanmayı sağlayan neyiniz var? Mekanizmanız var. Gündüz ortası odada uyuyor musunuz? Yani belki bazen hani derler ya siesta çekin diye. O başka. Ama gündüz uyumuyorsunuz, gece uyuyorsunuz. Ona ne diyoruz biz? Biyolojik saat diyoruz. Biyolojik saati bulan kişi. Belki okumuş çok Türkçe'de yazısı var. Cumhuriyet'te de yazdı. Yani 3 alanda hücre biyolojisine kattı. Biyolojik saat, hücre siklusu ve DNA'nın kendini tekrar normale tamiri durumlarında. Tabii ki aynı gibi düşünen 2 kişiyle de Nobel'i paylaşacağız. Ve burada Nobel Komitesi son cümlesinde ne diyor? For mechanistic studies of DNA repair. Bunu öne çıkarmışlar. Yani DNA tamirindeki bu 3 kişinin Aziz Bey ile beraber çalışmalarıyla Nobel ödülüne layık görmüş. Efendim bu çok büyük onur. Bunu bugün hissedin yani yemekhanede. Devamlı maç konuşmayın. Dizileri hiç konuşmayın zaten. Belki bugün gazetede okumayın. Aziz Bey'den bahsedin. Aziz Bey'in hayatını okuyun. Bir Türk olarak nasıl yetişmiş? Amerika'da gitmiş, yerleşmiş. Onu demek istemiyorum ama düşünen bir sistemi
kendisine ne yapmış? İlke edinmiş ve yeni fikirler oluşturmuş. Bunu size tavsiye ederim.